La mer Méditerranée se déchaînait ce soir-là. Comme si elle voulait avaler le monde entier. Maxime. Le jeune matelot aux yeux verts perçants. Agrippa le bastingage du Liberté. Son corps secoué par les vagues qui fouettaient la coque. Et puis, d'un geste brusque, il releva sa veste de marin trempée, exposant non seulement les cicatrices zébrant son torse au souvenir d'une tempête en Atlantique mais aussi ce petit badge arc-en-ciel cousu à l'intérieur de son col. Un secret qu'il portait comme une médaille de guerre. Séraphin. L'amiral aux tempes grisonnantes et au regard d'acier. S'immobilisa sur le pont supérieur. Ses lèvres se pincèrent. Et dans le silence rompu seulement par le hurlement du vent, il murmura, « Qu'est-ce que c'est que cela ? Maxime ? Une trahison. Ou une confession ? » Le cœur de Maxime se serra, il avait cru que cette nuit serait la fin de leur mensonge partagé. Mais elle n'était que le début d'un ouragan plus dévastateur que la mer elle-même. Le Liberté voguait depuis des semaines au large de la côte provençale. Un vaisseau fantôme dans les eaux françaises. Chargé de secrets plus lourds que ses canons rouillés. Marseille. Avec ses quais bruyants et ses ruelles parfumées au thym. N'était plus qu'un souvenir flou pour l'équipage. Maxime. 25 ans à peine. Avait rejoint la marine par nécessité, un orphelin de la banlieue lyonnaise. Élevé dans l'ombre des usines désaffectées. Il cherchait dans l'uniforme une armure contre le monde. Mais l'uniforme cachait plus qu'il ne protégeait. Sous le tissu bleu nuit. Gravé dans sa chair par des coups de couteau d'un amant jaloux à Toulon. Les cicatrices racontaient une autre histoire, celle d'un amour interdit. D'une nuit où le désir avait tourné au drame. Séraphin de Beaumont. Amiral de la flotte méditerranéenne. Était l'incarnation de l'ordre français, un homme de 50 ans. Sculpté par les années de commandement. Avec une moustache impeccablement taillée et des médailles qui tintaient comme des chaînes. Fils d'une lignée d'officiers. Il avait passé sa vie à défendre la République contre les ombres de l'Europe en feu. Pourtant, dans les nuits solitaires du Liberté, il se surprenait à fixer la cabine de Maxime. Ce matelot aux boucles brunes en désordre et au sourire qui défiait les tempêtes. Leur liaison avait commencé par hasard, une bouteille de pastis partagée après une manœuvre ratée. Un effleurement de main dans l'ombre du poste de commandement. Mais l'amour, en mer, est un feu follet au beau, mais mortel. Ce soir-là, la tempête avait forcé l'équipage à se retrancher dans les entrailles du navire. Maxime, trempé jusqu'aux os, avait grimpé sur le pont pour vérifier les voiles. Son cœur battant la chamade. Il savait que Séraphin l'observait depuis la timonerie. Ce regard qui le transperçait comme une lame. Montre-moi qui tu es vraiment. Avait-il lancé plus tôt ? Dans un moment de faiblesse. Alors que le vent hurlait. Et Maxime, impulsif comme la mer, avait obéi. En relevant sa veste. Il n'avait pas seulement révélé ses cicatrices physiques, il avait arraché le voile sur son âme. Le pain arc-en-ciel. Ce petit insigne qu'il avait chiné dans une boutique clandestine de Pigalle à Paris. N'était pas qu'un bijou. C'était sa déclaration de guerre contre un monde qui le forçait à se cacher. Séraphin descendit les marches en fer. Ses bottes claquant contre le métal. Arc-en-ciel, répéta-t-il. La voix rauque. Comme si le mot était un poison. Maxime recula d'un pas. Le bastingage dans le dos. L'océan prêt à l'engloutir. Oui. Amiral. C'est moi. Et c'est nous. Si vous l'acceptez. Les mots flottèrent dans l'air salin. Lourde promesse brisée. Séraphin tendit la main. Effleura du bout des doigts le badge. Puis les cicatrices encore roses. Un frisson le traversa au nom de dégoût. Mais d'une peur plus profonde, celle de l'amour qui défie les hiérarchies. Les traditions. Les lois invisibles de la marine française.
Les heures suivantes furent un tourbillon. L'équipage, ignorant tout, s'affairait en bas, chantant des airs de marins pour chasser la peur. Maxime et Séraphin se réfugièrent dans la cabine de l'amiral. Une pièce aux parois lambrissées de chêne, éclairée par une lampe à huile vacillante. Là, entre les cartes marines jaunies et les portraits d'ancêtres austères, ils se confrontèrent. « J'ai vu des hommes se noyer pour moins que ça, » murmura Séraphin, versant du cognac dans 2 verres ébréchés. Maxime but d'un trait, le liquide brûlant sa gorge comme un remords. « Et moi, j'ai failli me noyer pour vous cacher. À Toulon. Cet homme. Il a su pour le pain. Il m'a marqué pour que je n'oublie pas. » Séraphin pâlit. Toulon. Cette base navale où les rumeurs circulaient plus vite que les vents. Il imaginait Maxime, jeune et vulnérable, confronté à la violence d'un monde qui tolérait mal les différences. « Pourquoi ne m'avez-vous rien dit ?» demanda-t-il, sa voix se brisant pour la première fois. Maxime rit amèrement. Un son qui résonna comme un sanglot. « Parce que vous êtes l'amiral ? Séraphin. L'homme qui commande des centaines d'âmes. Et moi, je suis le matelot avec un secret qui pourrait couler le navire. » Leur conversation s'étira dans la nuit, entre confession et silence. Séraphin raconta son propre passé, un mariage arrangé à Brest. Une épouse aimante mais distante. Un fils qui étudiait à l'école navale sans se douter des tourments de son père. « J'ai toujours su, au fond de moi, que j'étais différent. Mais la France ne pardonne pas les faiblesses. » Maxime l'écouta, le cœur serré, et posa sa main sur celle de l'amiral, un geste simple, pourtant chargé d'une intimité interdite. Pour la première fois, ils s'embrassèrent sans hâte, sans peur d'être surpris, les lèvres salées par les embruns et les larmes. Mais la mer ne laisse jamais de répit. Au lever du jour, un message radio crépita dans la timonerie, un sous-marin ennemi signalé au large de Nice. La guerre froide avec les ombres de l'Est se réveillait. Et le Liberté devait appareiller. Séraphin reprit son masque d'autorité, ordonnant des manœuvres avec une voix ferme. Maxime, relégué à son poste, sentit le poids de leur nuit comme une encre. Pourtant, dans un regard volé, il vit l'étincelle, Séraphin portait désormais, épinglé discrètement à l'intérieur de sa propre veste, une copie du pain arc-en-ciel. Un serment silencieux. Les jours suivants furent une danse périlleuse entre devoir et désir. Le navire filait vers l'est, sous un ciel plombé, tandis que l'équipage murmurait sur les rations et les rumeurs. Maxime excellait dans sa tâche, grimpé au mât, réparer les gréements, mais ses pensées vagabondaient vers Séraphin. Lors d'une escale forcée à Cannes, sous prétexte d'avitaillement, ils s'échappèrent dans la ville. Les rues pavées, bordées de palmiers et de cafés aux terrasses animées, offraient un répit illusoire. Ils marchèrent main dans la main, camouflés par la foule des touristes, jusqu'à une petite plage déserte où les vagues léchaient le sable blond. Là, sous le soleil couchant qui peignait la mer en or, Maxime confia son plus grand rêve, quitter la marine. Ouvrir une librairie à Paris. Un havre pour les âmes comme la sienne. Séraphin sourit. Mais ses yeux trahissaient l'angoisse. Et moi? Je suis enchaîné à cette vie. Si on savait. Maxime l'interrompit d'un baiser. Passionné. Leurs corps enlacés dans l'écume. Ce fut leur premier moment de liberté véritable. Un éclat de romance au milieu du chaos. Mais au retour au navire, un officier subalterne, le lieutenant Duval, un homme au visage anguleux et aux ambitions dévorantes, les avait vus. Un regard trop long. Un soupçon semé.
La tension monta comme une marée. Duval, ancien de l'Académie navale, nourrissait une rancune envers Séraphin depuis une promotion refusée. Il commença à fouiner, des questions anodines sur les absences de Maxime. Des rapports falsifiés sur des irrégularités à bord. Maxime le sentit venir. Comme un requin sous la surface. Une nuit. Alors qu'il veillait au quart, Duval l'accosta dans l'ombre du pont arrière. « Je sais pour ton petit badge. Matelot. Et pour l'amiral. La France a ses lois. Même en mer. » Maxime serra les poings. Ses cicatrices le démangeant comme un avertissement. « Laissez-nous en paix. Ce n'est pas votre combat. » Duval ricana. Un son froid comme l'acier. « Tout est mon combat quand il s'agit de l'honneur du pavillon. Demain. Je parle à l'amiral. Ou peut-être directement à Paris. » La menace plana, empoisonnant l'air. Maxime rentra dans sa couchette, le cœur en vrac, et écrivit une lettre à Séraphin, des mots d'amour fiévreux, pliés dans une enveloppe cachetée d'un cœur dessiné à la hâte. Le lendemain, la confrontation éclata. Séraphin convoqua Duval dans sa cabine. Maxime tenu à l'écart. Les voix montèrent. Des éclats de colère filtrant à travers la porte. « Trahison ? C'est vous qui trahissez l'esprit de la marine, hurla Séraphin. Duval riposta, l'homosexualité est un vice. Amiral. Et vous ? Un hypocrite. J'ai des preuves. Le scandale menaçait d'éclater. Un ouragan prêt à tout balayer. Maxime, tapi dans l'ombre, comprit que leur amour n'était plus un secret, mais une bombe à retardement. La côte azuréenne défilait comme un mirage. Azur et falaises se mêlant dans la brume matinale. Le Liberté slalomait entre les écueils, porté par un vent traître qui gonflait les voiles comme des poitrines oppressées. Maxime, perché dans les haubans, sentait le sel piquer ses plaies invisibles. La nuit précédente, après la dispute, Séraphin l'avait rejoint en secret, leur corps se cherchant dans l'étroit hamac de la couchette. Nous fuirons, si nécessaire, avait-il murmuré contre sa peau. Mais les mots sonnaient faux, alourdis par le poids des épaulettes. Duval, ce serpent en uniforme, avait attendu son heure. Au mess, lors du repas du midi, ragouffa des pains durs où il planta sa graine de discorde. L'amiral semble distrait ces temps-ci, lança-t-il à la tablée, ses yeux glissant vers Maxime. Les matelots, une brochette de Provençaux burinés et de Bretons taciturnes, ricanèrent poliment. Les tempêtes usent tout le monde. Lieutenant, répondit un vieux quartier-maître. Mais le doute s'insinua. Venimeux. Maxime baissa les yeux sur son assiette. Son appétit envolé. Il revoyait les cicatrices de son torse. Ces lignes irrégulières tracées par la jalousie d'un ancien amant. Et se demandait si elles n'étaient pas un présage. Séraphin, de son côté, naviguait en eau trouble. Dans la solitude de sa cabine, il relisait la lettre de Maxime, « Mon amour. Vous êtes mon phare dans cette nuit sans fin. Ne laissez pas les ombres nous séparer. » Les mots le poignardaient, ravivant des souvenirs enfouis. Jeune enseigne à Cherbourg, il avait aimé en cachette un camarade de promotion. Un blond aux yeux bleus comme la Manche. Leur idylle s'était brisée sur les écueils de la discrétion et une mutation forcée. Un suicide discret. Depuis, Séraphin avait bâti des murailles, mariage, carrière, silence. Mais Maxime avait fissuré tout cela. Avec son rire franc et son pain arc-en-ciel.
Symbole d'une fierté qu'il enviait secrètement. L'après-midi apporta un répit trompeur. Une mission de reconnaissance les mena près des calanques de Cassis. Ces fjords rocheux où la mer turquoise cachait des grottes secrètes. Séraphin ordonna une chaloupe pour explorer une crique suspecte aux rumeurs d'un trafic d'armes. Maxime s'y porta volontaire. Son agilité étant légendaire. Avec 3 autres marins. Ils descendirent le long de la coque. Les rames claquant l'eau claire. La crique était un paradis piégé, falaise abrupte. Eau cristalline où nageaient des bancs de poissons argentés. Mais au fond, dissimulé sous un surplomb, une grotte béante. Ils accostèrent sur un sable fin. Arme au poing. L'air était lourd d'humidité. Chargé d'une odeur de varech et de mystère. Maxime, en tête, progressa dans l'ombre. Sa lampe torche balayant les parois humides. Soudain. Un bruit, un glissement de pierre. Halte, cria-t-il. Mais trop tard. Une silhouette jaillit. Un homme en haillons. Les yeux fous de peur. Ce n'était pas un trafiquant. Mais un migrant. Un jeune Algérien fuyant la misère. Caché là avec son frère endormi. Aidez-nous. S'il vous plaît. Balbutia-t-il en français hésitant. Tombant à genoux. Maxime sentit son cœur se serrer. Ce garçon, à peine plus jeune que lui, avec sa peau cuivrée et son regard implorant, lui renvoyait son propre reflet, un paria en quête d'asile. Sans un mot, il rangea son arme et tendit la main. Vous êtes en sécurité maintenant. Les autres marins, émus malgré la discipline, aidèrent à les sortir. De retour aux libertés. Séraphin les reçut avec une gravité paternelle. La France est un refuge. Pas une prison. Déclara-t-il. Ordonnant qu'on leur donne des vêtements secs et un repas chaud. Dans les yeux du migrant, Maxime vit une gratitude infinie. Un lien forgé dans l'humanité partagée. Ce soir-là, la cabine de Séraphin devint un sanctuaire. Les migrants installés en infirmerie. L'équipage apaisé par l'acte de compassion. Ils se retrouvèrent enfin seuls. Vous avez été magnanime, dit Maxime, se levant contre l'amiral. La tête sur son épaule. Séraphin caressa ses boucles. Un geste tendre qui contrastait avec sa stature imposante. C'est vous qui m'enseignez la clémence. Avant vous, j'étais de pierre. Leurs lèvres se joignirent. Un baiser lent. Explorateur. Comme si le temps s'était arrêté. Les mains de Séraphin glissèrent sous la chemise de Maxime. Effleurant les cicatrices avec une révérence presque sacrée. Ces marques. Elles vous rendent plus beau, plus vrai. Pour la première fois, Maxime se sentit vu. Non comme un matelot ou un secret, mais comme un homme entier. Ils firent l'amour avec une urgence douce. Leurs corps entrelacés dans la lueur des étoiles filtrant par le hublot. Des murmures d'amour en français ancien, mon cœur, mon âme, emplirent l'air. Un poème vivant. Mais au milieu de l'extase, un coup sec à la porte les figea. Duval? Encore lui. Avec un rapport urgent, le sous-marin ennemi se rapprochait. Forçant une alerte maximale. La nuit vira au cauchemar. Le Liberté entra en mode de combat. Sirène hurlant. Homme courant au poste. Séraphin. Redevenu amiral. Coordonné depuis la passerelle. Sa voix un roc dans la tempête. Maxime. Au canon. Chargeait les obus avec une fureur contenue. Le sous-marin surgit des profondeurs. Un monstre d'acier gris. Périscope luisant comme un œil maléfique. Des torpilles filèrent.
manquant de peu la coque. Le navire français riposta. Depth charge explosant en geysers furieux. Au cœur du chaos, Duval profita du tumulte. Il glissa dans la cabine de Séraphin. Fouillant les tiroirs, il trouva la lettre de Maxime. Ses mots d'amour comme une preuve accablante. Un sourire triomphant étira ses lèvres. Parfait, siffla-t-il, empochant le pli. Quand la bataille s'apaisa ou le sous-marin forcé à la fuite, Duval attendit la fin de quart pour frapper. Il convoqua un conseil informel avec 2 officiers loyaux. Brandissant la lettre, l'amiral est compromis. Un scandale qui ruinera la flotte. Maxime la prit par un matelot affolé. Courant vers la passerelle, il y trouva Séraphin. Blême, confronté à Duval. C'est une calomnie, tonna l'amiral. Mais la lettre, irréfutable, flottait dans l'air comme une sentence. Duval jubila, résignez-vous, ou je transmets à Paris. Votre carrière, votre honneur. Tout perdu pour un caprice. Maxime surgit alors, hors de lui, arrachant la lettre des mains du lieutenant. C'est de l'amour. Pas un crime. Et vous, Duval? Vous trahissez pour de la vengeance mesquine. Le silence tomba. Lourd. Séraphin posa une main sur l'épaule de Maxime. Un geste public qui scella leur destin. Il a raison. J'aime cet homme. Et je ne renierai pas cela. Duval recula. Abasourdi. Tandis que l'équipage, alerté par le bruit, se massait aux abords. Murmure. Regard en coin où le secret était au grand jour. Mais au lieu d'une émeute, un vieux matelot, un basque buriné, s'avança, l'amour est plus fort que les canons. Nous sommes avec vous, amiral. Pourtant, la trahison de Duval n'était pas finie. Tandis que le navire rentrait vers Marseille, il envoya un message codé à ses contacts à la base, amiral Séraphin impliqué dans affaires morales graves. Preuve en route. La machine bureaucratique se mit en branle. Un rouage anonyme mais implacable. Maxime et Séraphin, enlacés dans la nuit, sentaient l'étau se resserrer. Fuirons-nous? Demanda Maxime, la voix tremblante. Séraphin l'embrassa. Âprement. Pas sans combattre. Pour nous. Pour tous ceux qui se cachent. Marseille les accueillit sous un ciel d'ardoise. Le vieux port grouillant de vie malgré la pluie fine qui tambourinait sur les toits de tuiles rouges. Le Liberté accosta dans un concert de cornes et de cris. L'équipage descendant la passerelle comme des ombres fatiguées. Maxime, sac sur l'épaule, marchait aux côtés de Séraphin, ignorant les regards curieux. La ville, avec ses marchés aux poissons odorants et ses bars enfumés, semblait un monde à part, un havre temporaire avant l'orage. À la base navale, l'accueil fut glacial. Un capitaine aux manières compassées les escorta jusqu'au bureau du commandant. Une pièce aux murs tapissés de cartes jaunies et d'étendards fanés. Duval, déjà là, arborait un sourire de prédateur. Amiral de Beaumont, vous êtes relevé de vos fonctions en attendant enquête, annonça le commandant. Un homme bedonnant aux yeux fuyants. Séraphin se raidit, mais soutint le regard. Sur quelle base? Une lettre d'amour? C'est pathétique. Le commandant rougit, jetant un coup d'œil à Duval. Article 431-1 et suivant du Code de la Défense. Conduite incompatible avec le devoir. Maxime bouillait intérieurement. Il intervint. La voix ferme, c'est de la discrimination pure.
La République française prône l'égalité pour tous. Des rires étouffés fusèrent. Mais Séraphin leva la main, imposant le silence. Laissez-moi assumer seul. Rentrez chez vous. Maxime. Mais Maxime refusa, plantant ses pieds dans le tapis usé. Non. Nous affrontons cela ensemble. Le commandant, mal à l'aise, les sépara, Séraphin consigné à la base. Maxime en permission forcée. Dehors, la pluie redoubla, transformant les quais en miroirs luisants. Maxime est là un taxi brinque-ballant. Direction le quartier du Panier. Le cœur historique de Marseille. Labyrinthe de ruelles étroites et de maisons ocres. Il s'y était terré lors de sa première affectation. Dans une pension tenue par une veuve excentrique. Madame Leclerc. Elle l'accueillit comme un fils prodigue, essuyant ses cheveux mouillés avec un torchon. Mon petit, tu as l'air d'un noyé. Raconte tout à Thérèse. Assis devant un thé à la menthe, Maxime déversa son âme, l'amour pour Séraphin. Le pain arc-en-ciel. La trahison de Duval. Madame Leclerc. Une femme horrible comme des vagues. Hocha la tête. L'amour est un pirate. Il pille sans quartier. Mais à Marseille, on sait naviguer les tempêtes. Elle lui parla de son propre fils, disparu en mer. Un garçon, différent, qui portait fièrement ses couleurs. Il disait que le monde changerait. Et regarde, Paris a ses marches. Ses lois nouvelles. Courage. Mon loup. Ces mots réchauffèrent Maxime, lui rappelant que son combat n'était pas solitaire. Pendant ce temps, Séraphin croupissait dans une chambre exiguë de la base. Ses médailles empilées comme des regrets. Il écrivit des lettres à son fils à l'école navale, expliquant l'inexplicable à un vieil ami avocat à Paris, réclamant conseil. Mais la nuit, ses pensées volaient vers Maxime. Il revivait leurs moments volés, la plage de Cannes, les corps enlacés sous les étoiles, la cabine du Liberté, où l'odeur de sel se mêlait à celle de la peau. Je t'aime comme un fou, griffonna-t-il sur un bout de papier, qu'il fit porter par un matelot fidèle. Maxime, de son côté, ne chômait pas. Il contacta une association discrète, les Voiles Arc-en-Ciel, un réseau d'officiers et de marins LGBT en France. Leur leader, un ancien commandant nommé Laurent, l'invita dans un café anonyme du cours Julien, quartier bohème aux murs couverts de graffitis colorés. Laurent, la quarantaine athlétique, aux yeux pétillants, écouta son récit avec empathie. Duval, un opportuniste. Nous avons des dossiers sur lui au pot de vin. Harcèlement. Utilisons cela. Ensemble. Ils ourdirent un plan, témoignage de l'équipage. Pétition pour Séraphin. Appel à la presse progressiste. Mais le destin, capricieux comme une risée, frappa plus fort. Le lendemain, Maxime reçut un appel, Séraphin avait tenté de se suicider. Une lame de rasoir contre le poignet. Stoppé in extremis par un sergent compatissant. Maxime bondit dans un train pour la base. Le cœur en lambeaux. À l'infirmerie, il trouva Séraphin pâle, bandé, les yeux creux. Pardon, murmura l'amiral, la voix brisée. Maxime s'assit au bord du lit, prenant sa main. Ne me laissez pas. Pas comme ça. Des larmes coulèrent, silencieuses, tandis que Maxime racontait leur plan, insufflant une étincelle d'espoir. La nouvelle du geste désespéré fuit.
Amplifié par Duval qui y vit une confirmation de « faiblesse morale ». La presse locale s'empara de l'affaire, scandale à la marine, amiral en crise. Les titres sensationnalistes firent le tour des kiosques. De la Provence à Le Monde. Marseille bouillonnait en manifestations spontanées au Vieux-Port. Où des jeunes brandissaient des drapeaux arc-en-ciel, contre-manifestations de conservateurs criant à la décadence. Maxime, devenu porte-parole malgré lui, accorda une interview à une radio associative. Ce n'est pas un scandale? C'est une histoire d'amour. Et l'amour mérite la lumière. Pas l'ombre. Séraphin, revigoré par la tourmente, décida de contre-attaquer. Libéré sous caution, il rejoignit Maxime au panier. Ensemble, ils arpentèrent les rues pluvieuses, main dans la main, défiant les regards. Dans un petit restaurant au Napa carreau, ils dînèrent de bouillabaisse fumante, riant pour la première fois depuis des jours. « Tu es mon arc-en-ciel », dit Séraphin, toastant avec un verre de rosé. Maxime rougit, le cœur gonflé. Cette nuit-là, dans la chambre étroite de la pension, ils s'aimèrent avec une tendresse infinie. Leur corps un rempart contre le monde. Pourtant, Duval n'avait pas dit son dernier mot. Il rallia des alliés au placé à un ministre conservateur, un admiral rival et lança une enquête interne biaisée. Témoins soudoyés. Preuve fabriquée, l'accusation passa de « conduite immorale » à « trahison sécuritaire », insinuant que Séraphin avait divulgué des secrets pour « favors personnelles ». Maxime, fou de rage, confronta Duval dans une ruelle sombre près de la base. « Vous ruinez des vies pour votre ego », cracha-t-il. Duval le gifla. Un coup sec qui rouvrit une cicatrice. Rentrez dans le rang. PD. Où c'est la prison pour vous deux? Le mot résonna comme un glas. Maxime rentra, le visage en feu, et se rua dans les bras de Séraphin. Il faut en finir. Fuyons à Paris. Recommençons. Mais Séraphin secoua la tête. Résolu. Non. Nous combattrons ici. En France? Pour changer les lois qui nous brisent. Le lendemain, ils publièrent une déclaration commune, « Nous assumons notre amour. La marine doit évoluer. Ou périr dans l'intolérance. » Les voiles arc-en-ciel amplifièrent le message. Des milliers de signatures affluant en ligne. Le chaos trao approchait. Une audience publique fut fixée au tribunal maritime de Toulon, ville des cicatrices de Maxime. La presse nationale descendit en force, transformant la rade en cirque médiatique. Séraphin et Maxime, côte à côte, affrontèrent les flashs. Le pain arc-en-ciel épinglé fièrement sur leur veste. Dans la salle d'audience, aux lambris sombres et aux portraits sévères, Duval témoigna en premier, sa voix mielleuse déversant le venin. L'amiral a compromis la sécurité nationale pour des inclinations personnelles. Puis vint le tour de Séraphin. Il se leva, droit comme un i, et parla d'une voix claire, résonnant dans la pièce. Messieurs, j'ai servi la France 30 ans. J'ai affronté des tempêtes, des ennemis. Aujourd'hui, je combats un ennemi intérieur, la peur de l'amour. Maxime n'est pas une faiblesse, il est ma force. Des applaudissements sporadiques éclatèrent, étouffés par les huissiers. Maxime suivit, révélant ses cicatrices en relevant sa chemise non pour choquer, mais pour témoigner. Ces marques sont les stigmates d'un monde qui punit l'authenticité. Mais l'arc-en-ciel brille après la pluie. Le juge, un homme âgé aux lunettes cerclées d'or, hésita.
Les preuves de Duval s'effritèrent sous les contre-interrogatoires, Potvin révélé. Témoin rétracté. Pourtant, la sentence plana comme une épée de Damoclès. Toulon. Avec ses forts perchés sur les collines et son arsenal bruissant d'activité, semblait retenir son souffle. La salle d'audience, imprégnée d'une odeur de cire et de vieux papier, vibrait d'une tension palpable. Maxime, assis au banc des accusés, sentait les regards peser sur lui comme des boulets. Séraphin, à ses côtés, serrait sa main sous la table, un lien invisible, mais indestructible. Duval, en témoin vedette, avait achevé son réquisitoire, peignant un tableau sordide de débauche et de trahison. Mais les fissures apparaissaient, un expert balistique contredisant ses allégations sur des « fuites sécuritaires », un matelot du Liberté jurant sur l'honneur de l'équipage. La pause permit un répit. Dans un couloir aux murs jaunis, Maxime et Séraphin s'éclipsèrent vers une cour intérieure, où un ficus centenaire abritait un banc de pierre. La pluie avait cessé, laissant un air frais chargé d'iode. Quoi qu'il arrive, je t'aime, murmura Séraphin, embrassant Maxime avec une urgence contenue. Des journalistes rôdaient, mais un mur de solidarité aux membres des voiles arc-en-ciel formant un cordon les protégeait. Maxime répondit au baiser, puis recula, les yeux brillants. Gagnons cela pour eux. Pour tous ceux qui se tairent encore. L'après-midi vit l'entrée en scène des soutiens. Madame Leclerc, venue de Marseille en car, témoigna avec une verve provençale, « Mon fils est tué parce qu'il ne pouvait pas être lui-même. » Ne répétez pas cette erreur. Des vétérans de la résistance, invités par Laurent, parlèrent de tolérance forgée dans le feu de la guerre. L'amour n'a pas de bord, clama un ancien, sa voix chevrotante touchant les cœurs endurcis. Duval blêmit, son assurance fissurée. Puis vint le coup de grâce, un enregistrement audio, exhumé par l'association, où Duval marchandait des faveurs avec un entrepreneur véreux. Traître, c'est toi, s'exclama un juge adjoint, scandalisé. La cour se retira pour délibérer, laissant les amants dans une attente agonisante. Dehors, la foule grossissait, drapeau arc-en-ciel flottant aux côtés du tricolore. Chant de « liberté », égalité, fraternité, revisité en hymne queer. Maxime et Séraphin observaient depuis une fenêtre, main dans la main. Si nous perdons, partons pour l'Amérique, suggéra Maxime. Rêveur. Séraphin rit doucement. New York? Avec ses gratte-ciel et ses nuits folles? Peut-être. Mais d'abord, sauvons notre France. La sentence tomba au crépuscule, le soleil couchant teignant la mer de sang. Le juge se racla la gorge, accusation contre le lieutenant Duval retenu pour corruption et diffamation. Amiral de Beaumont. Relax total. La marine évoluera, une commission sur l'inclusion sera formée. Un tonnerre d'applaudissements éclata. Maxime et Séraphin s'enlaçant sous les flashs. Duval, menotté, fut emmené. Son empire de mensonges effondré. La victoire était douce, mais amère, elle avait coûté des nuits blanches, des larmes, une innocence perdue. Pourtant, la joie fut de courte durée. Le soir même, à l'hôtel modeste où il s'était réfugié, un appel les tira du lit, le fils de Séraphin, Étienne, débarquait à Toulon. 22 ans. Cadet à l'école navale. Il avait lu les journaux, vu les images. Maxime se raidit, craignant le rejet. Mais Étienne,
Un jeune homme est lancé au très fin de sa mère. Serra son père dans ses bras. Je suis fier de toi, papa. Et ravi de te rencontrer, Maxime. Au dîner, fruits de mer frais et vin blanc de cassis, il confia son propre secret, je suis gay aussi. Merci de m'avoir ouvert la voie. Cette révélation scella une famille recomposée. Étienne, avec son enthousiasme juvénile, proposa de les accompagner à Paris pour une conférence sur les droits LGBT dans les forces armées. Le voyage en train. Le long de la côte varoise puis à travers les vignobles de la Loire, fut un baume. Il riait, partageait des anecdotes, Séraphin contant ses frasques d'enseigne. Maxime ses escapades lyonnaises. À Paris, la capitale les enveloppa de son chaos élégant, boulevard haussmannien. Café philosophique. Scène scintillante sous les ponts. La conférence. Au palais de la Mutualité. Attira une foule cosmopolite, activiste, militaire, politique. Séraphin parla en premier. Sa voix assurée narrant leur odyssée. L'arc-en-ciel n'est pas une tache sur l'uniforme, c'est son éclat. Maxime suivit, levant sa chemise pour montrer les cicatrices. Le pain luisant. Ces marques m'ont forgé. Elles rappellent que l'amour blesse, mais guérit aussi. Les ovations fusèrent. Un mouvement naissant. Mais le passé n'était pas mort. À la réception, un fantôme surgit, l'ex-amant de Maxime. Celui de Toulon. Un certain Raoul. Désormais réhabilité mais hanté. Je regrette, Maxime. J'étais jaloux. Perdu. Les mots étaient sincères. Mais Maxime, protégé par Séraphin, répondit avec pitié, le pardon est une mer calme. Pars en paix. Raoul s'éloigna. Une cicatrice de plus à porter. Les mois suivants furent un renouveau. Séraphin prit sa retraite avec honneur. Nommé conseiller à une commission sur la diversité. Maxime quitta la marine pour étudier la littérature à la Sorbonne. Son rêve de librairie prenant forme dans un projet bénévole, une bibliothèque queer au Marais. Ils s'installèrent dans un appartement haussmannien près du canal Saint-Martin. Au plafond haut et au balcon fleuri de géranium. Les nuits étaient remplies d'amour tendre. Passionnées. Exploratrices. Pourtant, les ombres persistaient. Duval, condamné à 5 ans, fit appel. Rallumant des braises. Des lettres anonymes arrivèrent. Venin de Bigot, pêcheur. Rentré dans le rang. Séraphin les brûlait sans les lire. Mais Maxime, plus sensible, doutait parfois. Sommes-nous vraiment libres? Un soir d'hiver. Sous la neige rare de Paris. Ils marchèrent le long du canal gelé. Séraphin s'arrêta. Sortant de sa poche 2 alliances simples. En argent gravé d'un arc-en-ciel discret. Marions-nous. Pas pour la loi qui nous ignore encore mais pour nous. Maxime pleura. Acceptant avec un baiser qui scella leur pacte. La cérémonie, intime, eut lieu dans une chapelle laïque du Marais. Entouré d'Étienne, Madame Leclerc, Laurent et une poignée d'amis. Veut murmurer en français poétique, dans la tempête et le calme. Je suis ton port. Le banquet suivit dans un bistrot voisin. Rire et toast fusant jusqu'à l'aube. Mais le destin. Ce marin farceur. Réservait un dernier coup. Au printemps. Une mission diplomatique a placé Séraphin en Méditerranée négocier avec des alliés sur la cybersécurité navale. Maxime l'accompagna. Nostalgique du Liberté. Sur le yacht gouvernemental. Voguant vers Monaco. Ils retrouvèrent la mer. Ce miroir impitoyable.
Une nuit. Une alerte, pirate somalien signalé. Le yacht accéléra. Mais une embarcation rapide les talonna. Tir crépitant. Dans le chaos, Séraphin protégea Maxime, le plaquant au sol. Une balle effleura son épaule, rougissant le pont sans gravité. Les renforts français arrivèrent, neutralisant la menace. Blessé légèrement, Séraphin blagua, encore une cicatrice pour la collection. Maxime, terrifié puis soulagé, le soigna avec des larmes. Plus de danger. Juste nous. L'été enveloppa la France d'une lumière dorée, transformant Paris en un tableau impressionniste, terrasses bondées, scènes paresseuses, jardin du Luxembourg foisonnant de roses. Maxime et Séraphin, mariés dans l'âme si ce n'est sur le papier, s'épanouissaient dans leur routine newfound. La librairie queer prit vie dans une ruelle du Marais, arc-en-ciel des mots. Étagères ployées sous des romans d'auteurs comme James Baldwin ou Régent Ducharme. Traduit en français fluide. Maxime. Derrière le comptoir. Conseillait avec passion. Son pain épinglé comme un badge d'honneur. Séraphin. Consultant à mi-temps. Voyageait moins. Préférant les veillées au coin du feu. Un verre de Bordeaux à la main. Écoutant Maxime lire des poèmes de Rimbaud, aux saisons. Au château. Quelle âme est sans défaut. Leur amour, rodé par les épreuves, était un vin millésimé, profond, nuancé, inaltérable. Étienne, désormais ouvertement gai, visitait souvent, apportant des nouvelles de l'école navale où une section LGBT venait d'être créée. Grâce à vous, père, disait-il. Mi-sérieux mi-taquin. Pourtant, la cicatrice de Duval suppurait encore. L'appel fut jugé à la Cour de cassation. Paris bruissant d'un automne précoce aux feuilles rousses. Duval, défendu par des avocats zélés, clama l'innocence, accusant un complot woke. La presse, divisée, titrait « Vengeance ou justice ?» Maxime et Séraphin témoignèrent à nouveau. Leur duo une force tranquille. Il a voulu nous briser pour son ascension, affirma Séraphin. Voix posée. Maxime ajouta. Levant sa chemise pour la énième fois, regardez ses cicatrices. Elles ne mentent pas. La haine laisse des traces. La cour trancha, appel rejeté. Duval condamné à purger sa peine. Un silence de cathédrale suivit le verdict. Puis des acclamations sporadiques. Dehors. Sur le parvis du palais. Une petite foule les acclama aux militants. Anonymes touchés par leur histoire. Un jeune homme, migrant sauvé par le Liberté, s'approcha, vous m'avez donné une chance. Aujourd'hui, je suis citoyen français. Merci. Maxime l'étreignit. Les larmes aux yeux, humanité rendue au centuple. Libérés de ce fardeau, ils partirent en voyage au nom vers l'Amérique fantasmée. Mais en Bretagne, terre d'origine de Séraphin. Quiberon et c'est d'une sauvage. Belle île aux falaises vertigineuses. Offrait un retour aux sources. Ils louèrent une maisonnette face à l'Atlantique. Battus par les vents d'ouest. Les jours s'écoulèrent en promenade main dans la main. Cueillette de coquillages. Dîner de crêpes au sarrasin arrosé de cidre. Une nuit. Sous un ciel étoilé. Séraphin confia, j'ai cru que l'amour était une faiblesse. Tu m'as montré qu'il est une boussole. Maxime. Ému. Répondit par un poème improvisé, dans tes bras. Amiral? Je suis le matelot invincible. Ton arc-en-ciel illumine mes mers. Ils firent l'amour sur le sable froid.
vague comme témoin. Un rituel païen de reconquête. Au retour, Paris les attendait avec une surprise, la commission navale. Inspirée par leur affaire, recommanda la fin de la discrimination contre les LGBT dans les rangs. Une loi fut votée. Timide mais réelle union civile pour tous. Formation à l'inclusion. L'hiver apporta la maturité. Maxime lança son premier atelier à la librairie, écrire son coming out. Où des âmes timides partageaient plume et cœur. Séraphin, fier, assistait. Son regard un phare. Étienne, diplômé, intégra la flotte avec un partenaire au bras, un signe des temps. Un soir de Noël. Autour d'un sapin orné de guirlandes arc-en-ciel. Ils trinquèrent, à l'amour qui triomphe. Mais la vie, ce roman inachevé, réservait une note douce amère. Séraphin, un matin de printemps, fut diagnostiqué d'un mal insidieux, un cancer lié aux expositions en mer. Décennie de carburant toxique. Pas maintenant, murmura Maxime, effondré dans ses bras. Séraphin, stoïque, sourit, nous combattrons. Comme toujours. Les mois suivants furent un balai de chimiothérapie et de tendresse, Maxime lisant à voix haute dans la chambre d'hôpital. Séraphin blaguant sur ses nouveaux tatouages de perfusion. Miraculeusement, la rémission vint. Précoce et totale. La science? Ou un miracle arc-en-ciel? Plaisanta Séraphin. Sortant affaibli mais vivant. Ils célébrèrent par un pèlerinage aux libertés. Désarmés mais amarrés à Brest comme musée. Sur le pont. Fantôme de leur passion. Maxime releva à nouveau sa veste. Montrant les cicatrices fanées. Regarde, elles s'estompent. Séraphin épingla un nouveau pain. Plus grand. Sur son col, et notre vérité brille plus fort. Le soleil se couchait sur la rade, peignant la mer en pourpre. Ils s'embrassèrent, indifférents aux touristes. Un couple ordinaire dans un monde enfin un peu plus juste. Leur histoire, murmurée dans les cafés parisiens et les bars marseillais, inspirait, preuve que l'amour, cas drama ou romance, forge des révolutions silencieuses. Et dans ce baiser, sous le ciel breton, résonnait une vérité éternelle, après la tempête. L'arc-en-ciel.